Hello guys, welcome to our classroom. Today we will learn raindrops for class 2. Our national symbols यानी हमारे राष्ट्रीय चिन्ह. The peacock is our national bird. मोर हमारा राष्ट्रीय पक्षी है. It is large in size. उसका आकार काफी बड़ा है. It has long blue and green feathers on its tail. यानी उसके पास लंबे नीले और हरे रंग के पंख हैं. It spreads out its feathers like a fan and dance when it is happy. जब वो खुश होता है तो अपने पंख को खोल के नाचता है. Here is our national flag. Here is our national flag. ये हमारा राष्ट्रीय ध्वज. It has 3 colors: saffron, white and green. इसमें 3 कलर्स हैं: saffron, white and green. केसरिया, सफेद और हरा. That is why it is called the tricolor. इसलिए इसे तिरंगा भी कहते हैं. The flag has a wheel with 24 spokes in the center. झंडे में जो चरखा है इसमें 24 आरा हैं. This is our national emblem. यह है हमारा राष्ट्रीय चिन्ह. It has 4 lions standing back to back. इसमें 4 शेर खड़े हैं. The 4 lions face the 4 directions. चारों शेर 4 डायरेक्शन में देख रहे हैं: पूर्व पश्चिम, उत्तर दक्षिण, ईस्ट वेस्ट, नॉर्थ साउथ. You can see the emblem on our coins and currency notes. आप हमारा राष्ट्रीय चिन्ह कॉइन्स यानी सिक्के और करेंसी नोट्स यानी पैसों में देख सकते हो. The tiger is our national animal. यानी बाघ हमारा राष्ट्रीय जानवर है. It is a wild animal. ये काफ़ी खुखार होते हैं. It lives in the jungle. और ये जंगल में रहते हैं. It has stripes of yellow and black. यानी इसके पास पीली और काली धारियाँ होती हैं. It can move very fast. और ये काफ़ी तेज़ दौड़ता है. आप बताइए, आप अपने लैंग्वेज में, लोकल लैंग्वेज में आप इन्हें क्या बोलते हो? Answer these questions. Why is our national flag called tricolor? Because it has 3 colors. Have you seen the national flag? Name at least 2 days when the national flag is hosted. नेशनल फ्लैग यानी हमारे राष्ट्रीय ध्वज को क्या तुमने देखा है? और कोई 2 ऐसा दिन बताओ जिस दिन उनसे फहराया जाता है. फर्स्ट इज 15th of August, इंडिपेंडेंस डे. उस दिन हमें आज़ादी मिली थी. सेकेंड इज 26th of January, रिपब्लिक डे यानी गणतंत्र दिवस. Locate the national emblem on currency notes and coins. हमारा राष्ट्रीय चिन्ह कॉइन्स और करेंसी नोट्स में कहाँ कहाँ पे है बताओ. Write 4 describing words for the peacock, the tiger. पीकॉक और टाइगर के बारे में हमें बताओ. Let's try this. Fill in the blanks. The peacock is our national bird. The tiger is our national animal.
Our national emblem has 4 lions. The wheel in the national flag is of dark blue color. Solve the puzzle with the help of the clues below. One has been done for you. इस पजल को हमें सॉल्व करना है इसकी हेल्प से. पजल है, इसका आंसर है पेपर. You draw pictures and write on it. Picture. Paper. It is a big animal. Big animal. E से starting हो रहा है. Elephant. It is a sweet fruit. Sweet fruit. A से start हो रहा है. Apple. It has 4 wheels. People drive it. People drive it. People लोग क्या चलाते हैं? C से start हो रहा है. Car. It is a sweet and sour fruit. Sweet and sour. O से start हो रहा है. Orange. This animal lives in the desert. Animal जो रेगिस्तान डेजर्ट में रहता है. C से start हो रहा हो. Camel. It is made of paper. You can fly it. कागज से बना हुआ होता है और हम उसे उड़ा सकते हैं. Kite. Listen and repeat. सुनो और मेरे साथ दोहराओ. दोहराना है आपको. Cat, cart, back, bark, shack, shark, lack, lark, mat, mart. Watch this video repeatedly till you understand. Please subscribe my channel and motivate me to make more videos. Thank you.